Welcome to a French sentence list from Ablas. Approximately 400 bird species inhabit Denmark and about 160 of those breed in the country. Environ 400 espèces d'oiseaux habitent le Danemark et environ 160 d'entre elles se reproduisent dans le pays. Many bird species, including 7 species of penguin, breed in the British Antarctic territories. De nombreuses espèces d'oiseaux, dont 7 espèces de manchots, se reproduisent dans les territoires antarctiques britanniques. She was nearly as wide as she was tall, and waddled like a duck when she walked. Elle était presque aussi large que grande et se dandinait comme un canard quand elle marchait. In those days, various breeds of birds were used to supply different quills, including duck, goose, swan, and pheasant. À cette époque, diverses races d'oiseaux étaient utilisées pour fournir différents piquants, notamment le canard, l'oie, le cygne et le faisan. Small differences in the timing and intensity of sound reaching each ear give the owl a fix on its prey. De petites différences dans le moment et l'intensité du son atteignant chaque oreille donnent au hibou une fixation sur sa proie. In captivity, the hawk-headed parrot has a lifespan comparable to most other medium-sized parrots. En captivité, le perroquet à tête de faucon a une durée de vie comparable à la plupart des autres perroquets de taille moyenne. The effect makes me think of a peacock which opens its tail feathers to reveal rich, vibrant color. L'effet me fait penser à un paon qui ouvre les plumes de sa queue pour révéler une couleur riche et vibrante. The emperor penguin is the largest penguin species and also one of the few found in Antarctica. Le manchot empereur est la plus grande espèce de manchot et aussi l'une des rares trouvées en Antarctique. This penguin owes its anonymity more to its location than to any lack of scientific interest. Ce pingouin doit son anonymat plus à son emplacement qu'à un quelconque manque d'intérêt scientifique. Unexpectedly, a large emperor penguin came sliding in from miles away to watch us. De manière inattendue, un grand manchot empereur est venu glisser à des kilomètres de distance pour nous regarder. Subscribe for more videos like this, and head over to the website for more example sentences and fun games. Thanks for watching.